O whaitawina o awhionga pa ia le atu. Le atatou moua mai lea i le tusi o le poto, le whaata oto lona mata upu e se fulu. O whaata oto a Solomona. O le atali i poto na te whaafia lona tama. A o le tama valea, e whaanoa noa ai lona tina. E lea o ngā le whaunga i ngā oloa, a lea mio leanga, a o lea mio tonu e lea vea i lea na i le oti. E le wha la ina e lea li o ea mio tonu, a o le manao o ea mio leanga, e te ena e ia. E mativa le wanga lue ma le lima vai vai, a o e lima malolos, e mau oa i latou. O le wha tupu le tausanga, o le wha putu i le tausanga vevela, o le atari i poto lea, a o e moe ngase, i le tausanga e sele ai saito, o le atari i lea e tupu o i le maa. O le wha manuia ua i lunga o le ulu o le a mio tonu, a o ngutu o e a mio leanga, ua ufitia ia i le wha sawa. O le wha manatuina, o lea mio tonu e vi ia le valea, a o ingoa o ea mio leanga e pala ia. O le ua potolo na loto, na te talia polo inga, a o le ua ngutu wa lea e lafo tuina ia. O le savali lea mio tonu o savali ma le saunga le mu o ia, a o le wha pio nala e wha alia o ia. O le ua ngeno na mata na te whaatupuina le ti ngā. O le ua ngutu wa lea foi e lafo tuina ia. O le ngutu o lea mio tonu o le puna o le ola lea. A o ngutu o ea mio leanga. Ua ufitia ia i le whaasawa. O le ino e whaatupumisa. A o le alofa e ufi ai sori tu la fono malama. Ua i lo le poto i lau ngutu o le mafaufau a o le sasa e te tau le i le tua o le ai sona mafaufau. O e po poto la tautu te ua le poto a o le ngutu o le vale ua lata i eile malaia. O le oloa o le mauoa o lona olo malosi lea a o le mativa o e matitiva o lo latou malaia lea. O le ngaruenga a lea mio tonu e iu lea i le ola, a o mea e maua e le ua mio leanga e iu lea i le sala. Ua i le ala o le ola le tausi i mea e a o ina, a o le ua tu ua lea o inga, ua se lea. O le ua ufi le ino, ua ia te ia lau ngutu pepelo, ma le ua faitala leanga, o le vale la volea. O le tele o upu e le onge soritu la fono. E le onge soritu la fono ai. A o le ua ta ofi o na lau ngutu o le tangata poto lea. O le lau faiva e le a miotonu. O le a miotonu. O le a rio e sili o na le lei lea. O loto o e a mio leanga e tusa ia ma mea e whatauwa. O lau ngutu o le e whanga ina i le to tele a o e vale lea e oti la tou ina ua le ai se mafaufau. O le whamanuia Iova o lea e whata o le whamanuia Iova o lea e whata mau a inga ai na te le whao popo i aise tinga. E pei o na whai mea e ata ai le vale ina ua whai mea leanga. A whapea le poto i le tangata mafaufau. O le mea e matau ai le ame o leanga. E o lava lea i a te ia. A o le manao o e ame o tonu e fua ina mai lava lea. E pei o na mawai atu o le asio ua whapea fo i le ame o leanga.
ona le ai. A o le a mi o tonu, ua iai whaavae e whaavavau. E pei o le vineta I nifo e pei o le asu fo I mata, e whape nā le pa ie ua au wina o ia. O le matau ia Iova. O le matau I le alii, e le faa valea, e le faa vale, faa leva ia, aion. O le matau ia Iova, e faa leva ai aso. A o tausanga o ea mioleanga, e faa I titia ia. O le faa moe o ea miotonu, ole oli lea. A o le faa utauta. A o le faa tuotuanga o le a mioleanga. E I uvale lea. O le ala o le alii, o le malosi lea ie e sao ala tuwa mio. A o le malaia ie faya mioleanga. O le wa miotonu e le whanga e tia lava o ia e whaavavau. A o ea mioleanga e le mau I la tau le lu. O le ngutu o le a miotonu e fua mai ai le poto. A o le laulau whaiva whaapio pio e wawai e se ina lea. O lau ngutu o le a miotonu ua iloa e ia mea maalie. A o ngutu o ea mioleanga e whaapio pio la vaia. E ia whamani e tele mai le atua e le whaitawina o ana awhionga pa ia. Mai atu mau atu pe ia te ia lona lava vi inga nei e o lava I le whaavavau lava. Amen.